Aloha mai kākou, ʻO wau ʻo Lokomaikaʻi Kepoʻo. Aia au ma ka papa ʻehiku ma ke kula ʻo Samuel Manaiakalani Kamakau. A ke komo nei au i kēia hoʻokūkū ma ka ʻaoʻao moʻolelo. A ma ka papa mana mele, ua aʻo ʻia mai he mea nui akā he mau mea, ua aʻo mai mākou i nā mea he nui. Akā, ka mea i paʻa ma kaʻu ma kaʻu lolo, ʻo ia nō ka loli ʻana o mai kahi huapala i kekahi huapala ʻē aʻe. Like me ka loli ʻana i ka huapala se a i ka huapala fa. No ka mea, ʻo ia paha ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hīmeni ma ka leo kiʻekiʻe a i ʻole ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hīmeni ma ka leo haʻahaʻa. No laila, hoʻololi ʻoe e hiki iā ʻoe ke hīmeni pū me kanaka me nā kanaka ʻē aʻe i launa pū me nā kanaka ʻē aʻe ma o ka mele. A kēlā ka mea i punahele ai kēlā ka mea i punahele ai noʻu ma ka papa mana mele. ʻO ia nō ʻo ka hiki ke lohe i kaʻu mau hoa i kaʻu mau hoa papa e hīmeni ana a i ʻole hoʻokani pila ana no ka mea, he mea hoʻohauʻoli ai iaʻu ma muli o ka hauʻoli o nā kanaka ʻē aʻe. No ka mea, i kaʻu manaʻo, i koʻu manaʻo, ʻo ka mele ka mea i hiki iā ʻoe ke launa me kanaka me nā kanaka ʻē aʻe. ʻO ia paha ʻaʻole ʻole ʻaʻole ʻoe maopopo ka ʻōlelo Pelekania a i ʻole ʻaʻole ʻoe maopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi, Pākē, Kepanī, a pēlā wale aku. Akā ma o ka mele, hiki iā ʻoe ke lohe mai kēlā he mele kaumaha a i ʻole he mele hauʻoli a hiki iā ʻoe ke launa me kēlā mele me ka maopopo ʻole i ka manaʻo o kēlā mau huaʻōlelo. Like me, ʻo ia paha inā ka i kekahi mau kanaka, ʻaʻole lākou he maopopo he aha kaʻu e ʻōlelo ai. Akā, ma o ka lohe ʻana i kaʻu leo, i koʻu leo, hiki iā ʻoe ke lohe i ka mana a i ʻole i ke kaumaha ma kaʻu leo, ma o kaʻu ʻōlelo ʻana, a i ʻole ka hauʻoli o kaʻu leo ma kaʻu ʻōlelo ʻana. A kēlā i pehe kēlā pehea i loli ai mana mele iaʻu. Ma muli o ka hiki ʻana e lohe i nā mele apau a pehea e hoʻokani ai, ʻike au launa pū mākou apau ʻaʻole nānā i kou i ke kala o kou kino a i ʻole kou inā he wahine a i ʻole he kāne a pēlā wale aku. Hiki iā ʻoe ke launa pū me nā kanaka he nui ma o hoʻokahi mele a i ʻole ma o hoʻokahi hui o ka mele like me nā genres a pēlā wale aku. No laila, ma o kēlā, hiki ke komo i nā moʻolelo ma loko o kēlā a no nā kanaka i hiki ke maopopo he aha ka manaʻo o kou ʻōlelo, hiki iā lākou ke launa hou aʻe ma o ka maopopo i ka moʻolelo a hiki ke ʻike like me ka lana ka launa pū ʻana me kou kupuna ʻo ia paha ua like kekahi kanaka me kou. ʻO ia paha ua hala kekahi kanaka nou no laila hana ʻoe i kekahi me no laila kākau ʻoe i kekahi mele a laila hīmeni a hoʻokuʻu or publish a laila hiki iā lākou ke ʻike a maopopo he mea kaumaha a maopopo lākou i ka manaʻo o kēlā mau huaʻōlelo no laila ʻike lākou like pū me iaʻu. He kanaka like ʻo ia. A kēlā pehea i kaʻu manaʻo i pili ai nā kanaka a pau ma o ka mele. A i kaʻu i ʻōlelo ai, ʻo ka mele ka mea e haʻi i nā moʻolelo. Like me nā moʻolelo o nā akua. Like me Iesū paha, a i ʻole Pele, a i ʻole Wākea, a i ʻole nā akua a pau, a i ʻole nā kanaka a pau. Like me hiki iā ʻoe ke hana i kekahi mele ʻo e pili ana i Bob Ross a i ʻole kekahi mele e pili ana i kou tūtū. A he mau koho he nui a mai kēlā e launa pū ana. ʻoe me nā kanaka he nui ma o kēlā. A kēlā kaʻu moʻolelo. Mahalo no ka lohe ʻana i kaʻu moʻolelo. A mahalo! I la maikaʻi nou, a hui hou!